Morning teenage yake ndeti kupita mwachangu ku United Kingdom. Mayi uyu dzina yake ndi Virginia McCullough. Virginia ali ndi zaka 36. Chodabwisa ndichonena kuti anali ndi makolo ake, amayi ndi abambo ake, amene anali abambo zaka 70. Amakhala nyumba mwawo bwinobwino zabwinobwino achikulire ndi akazawo. Iyeyo anapita kumene kuchakuma kakhala, kena kwa anthu sanawaonenso makolo ake aja. Anthu anayamba kufunsa kuti makolo ako ali kuti. Akamfunsa amauza kuti iye anapita ku holiday. Kena kwa makolo ako aja sanabwere. Anasamukatu andisira nyumbayi achokapo. Pakana polisi anampanga question, anaperekaso nkhani zokhazo ta angochokapo abweranso. Wakhala kumanena zimenezo zomapanga zimenezo kwa zaka 4. Mpaka nano oluma doctors ya amakolo akewo ananena kuti no, anatuma apolisi kuti mupite mukachite check kuti china chake sichili right. Patatha zaka 4 kuti makolo aja mpaka napano apolisi anapita kukamugwira iye uja nkuvomera kuti okay chabwino mwandigwira ndine dolakwa nawapha makolo anga. After zaka 4 kumfunsa ali kuti ali nyumba muno matupi awo anangwa kulunga mumaplastic nkwasiya kumakhala nawo nyumba momwemo zaka 4 akuti anawamwesa abambo ake poison, anawamenya mayi ake nkwagogoda ndi hamala pa mutu. And cholinga chake nkhani yonseyo afuna kuajira ndalama zawo. And ati anawajira ndalama zokwana 150,000 pounds munthawi imeneyoyo nkumakhala nawo matupi awo nyumba just like that. And mena anamugwira, mena amapangira behavior, mwandigwira ndakhala ndikudikilirani zaka zonsezi mayembekezera kuti mukandimanga. Ndi panopo mulandu wake wakhala ukupitirira, ampanga sentence kuti akhala life in prison. Koma anthu ndiopsa makolo ake ndi mene anamugwirira, mene anapangira behavior zosamkhudza zezoti ati anakhala kudikirira kuti munditani mundimanga. Nkhani yake ndalama za makolo ake ombala mayi ake ndi abambo ake. Ndi kumapeto kundika video ya mene anamugwirira ndi mene amayankhulira ndi mene amatani amapangira. Imeneyo ndi ina mwa nkhani zomwe zikuchitika ku UK chifukwa zachulukanso za ku UK zikumwambiri. The police! Stay where you are! Stay where you are, show your hands. You here? Yep. The time is 12:12. You're under arrest on suspicion of murder. I need to tell you something about what's upstairs on the top floor as well. It's fine. Yeah, okay. Yes, mind your feet. My dad's body's in there. Right, okay. Yep, okay. Obviously I'll Where about your mum? a little bit more complicated. Where will we find your mum? Well, possible. Where will we find your mum? Okay, so upstairs there are about 5 wardrobes. Yep. It's behind the bed, but back next to the sink. He didn't drink all of them. He only drank probably about half of 2. But yeah, when I went in the morning, this was before my mother, came in and he was gone. I did know that this would kind of come eventually. It's proper that I serve my punishment. Cheer up, at least you caught the bad guy. I mean, I deserve to obviously get whatever's coming sentence-wise, because that's the right thing to do. And that might give me a bit of peace. The next bit is very hard to talk about. That's probably the most grisly detail. There's a hammer. It's in the middle underneath the stairs. It will still have blood on it. It's rusted, but it will still have blood traces on it.